Oke guys, welcome to my channel. Balik lagi tentunya di channel Barang Loak. Dan channel Barang Loak siang hari ini ada mesin ketik jadul. Tapi sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian. Dan selamat menonton, enjoy. Oke guys, mesin tik ini kondisinya masih normal, jadi masih bisa dipakai, dan kondisinya juga mulus, no minus. Barangkali ada yang mau minat, bisa datang langsung untuk melihat barangnya. Bisa dicek ke lokasi daerah Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Zaman dulu di eranya mungkin mesin tik ini sangat berguna banget karena belum ada komputer. Jadi kalau untuk menulis berkas-berkas penting mungkin diketik pakai mesin ketik ini. Oke guys, video kali ini cuma ada mesin tik jadul. Tonton terus video-video selanjutnya di channel Barang Loak karena masih banyak sekali barang-barang loak yang lainnya yang wajib kalian tonton, dan semoga bermanfaat buat kalian. Ya, terima kasih. Thank you.